Pakai thuphon ho inung simsim a ahile ipao hi pao gil ahina ho, thuchah ti ho bang, solchah ho chu ibola solchah kiti hi vam tile, Pathen thu sanga det jo chah jo umlou hi. Ahia khelpi theilou, thutah beh mong mong phongdoh ding ahi jeh uva chu, Pakai in solchah, ti ho paovin solchah, akin thuchah seiphong ding ho chu solchah ahiuvin. June 18, 2023 a Pakaiyin eina houpi nau, tuchung thuphon hethem lou ho dingin avelin aphong nasimdoh kit utin. June 18, 2023. Apatna le achaina kangailutna ka-o ahije. Keiman thuphon kaneije. Hiche kathuphon ho khu ni nunung nukhah a ding ahije. Keiman thuphon kanei ti chu Bible a Revelation thuphon khu aseina ahi. Vannoi a dinga kapeh thuhing ati jin Bible khun a. Eihon Bible itiu hi Pathen kampao a, vannoi a dinga kapeh kathu ati ji. Pathen kampao le eiho kampao na. Hia keiman thuphon kaneije, hiche kathuphon ho khu ni nunung nukhah a ding ahije. Tuni kathuphon hi jing thai a dinga nangho nam mite ding kathuphon ahi. Hiche laitah chu Pathen alhekha neitan, boilouna dinga. Keiman kathuphon masa ho, keiman anukhah a dinga mi jouse, kathilsem jouse kichaina dinga kathuphon ahi. Kathuphon masa ho na. Bible a ho chu seina kit in, Bible a thil hung lhung dia isei ho, kimu ho chu. Kathuphon masa ho keiman anukhah a dinga mi jouse, kathilsem jouse kichaina dinga kathuphon ahi. Tuni kathuphon hi nangho nam mite bouva dinga kaphon ahi. Hiche tu nakhanga, tu khang sunga, tu ikhang sung uva tu khang nge ahi. Aja ho dinga tonsot a hinna ding ahi. Mi hampha nahiuve. Hallelujah. Hiche nikho chet chu kan jihdoh ahitan. Keiman natu nachau, nagollhang ho, melchihna kidang kathuseidoh theina hung lhung ding ahi. Tuni hi nangho nam mite chungin alhung tai. Keiman kana seisa ahi. Nakhangthah hon seidoh theina neiuvin tin, keiman tehse hon jong mang amat diu tia kana sei chu guilhunna ahi. Pakaiyin ana sei ho guilhunna adeh deh in tuchung Pakaiyin natu nachau nagollhang ho ati. Tunin Pakaiyin gollhang Nek Robert mangchan eihoupi tauve. Hallelujah. Kana sei chu guilhunna ahi. Bible a ana seisa mama chu tunia eiho sunga guilhung ahi. Abana Pakaiyin ana sei kit in, 6 February 2024, ningkum chu ahin, tun lhagao khang ahi jeh in, tun lhagao khang ahi jeh in keima lhagao va kahunga, nachung uva hung lhung ding ho kaseipeh uva, lhagao khanga lhagaovin napuihoi diu tia kisuna kana sei chu guilhunna le keiman lhagao va kapuinau vetsahna ahi. Chu John bung 16 chang 13 a imu diu ahi. Ajeh a isei chu Joel bung 2 chang 28 a khangthah te hon kama Pakaiyin thu ana sei ding chu Joel bung 2 chang 28 chu eiho nam sunga guilhung kit tan, abana John bung 16 chang 13 a Pakaiyin Lhagao Theng hung ting, Lhagao chun thutah lam jousea, Lhagao chun napuihoi diu, nahil diu, nakaihoi diu kana ti ahi. Hiche banga chu tunia hi keiman kathuhinga kana phondohsah banga, tu lhagao khanga hi napuihoi diu tia kisuna kana sei chu guilhunna vetsahna tunia keiman lhagao va kavil a, kapui a, kahoupi nahiuve tin ahi. Hallelujah. John bung 16 14na, Pakai in lhagao ana thutep pa guilhun a jong ahin. In hiche thudol a chun naja tauve. Ajeh chu vannoi henga kahung kit ding thu hi keima kakikhah poi. Pathen chu van laltouna toutou jeng ding na. Leiset chu vil lou dinga gel loi um ahin, Pakai in kahung kit ding le, kahung ding le, kavil ding thu hi keima, kathu in, ka Bible a kathu hinga jong eitin kakikhah poi ti. En tuni hin, taona nivei na mang u tin, masapen pen a taona imanna ding ho a chun, Pakaiyin athutep bang banga hepa in, tunia a-o eijahsah jeh uvin, eivil jeh uvin. Pakaiyin vannoi a dinga kapeh kathu hing ati. Eiho nam a dinga Pakai in tukhang ngei a dingin thuphon eipe tauve. Hallelujah. Nangho nam a dinga kathuphon, vannoi a dinga kathuphon achom chom ahi. Hin tunin Pathen in eiho nam bou a dinga atumbeh a, athuphon, verse 40 val 50 lang hung nailam deh tai. Akamchang tah a Pathen in, kum 2023 ahin, 24 hin, 25 tukum, kum thum lhinna dinga Pakai in koima nam hitabanga tuma thuphon apeh lou. Eiho thuphon vel hijat eiphonpeh tah jeh uvin, hepa koma kipa thu sei utin. Hiche chu kipa thu seina dinga akhatna hung hintin. Anina ahin, hin simlha kit katin, Isaiah bung 40, chang 16, 17 hi dingin, 16 joh kahin sim masat ding ahi. Isaiah bung 60, chang 16. Nangman namtin vaipi jouse noitui nachep a, leng jouse noitui nachep ding ahi. Chutengle nangman kei hi Pakai kitipa, nahuhhingpa, nalhatdampu, Jacob dinga hatchungnungpa chu kahije, ti nahetdoh ding ahi. Hallelujah. Thupi mong mong in. In hilai athu hinga kon simlhah uleh, Pakai ma kamchang tah a, eiho nampi dinga athuphon, Pathen thuphon sim kit utin. Hiche hi 26 June 2024. Pathen lhagao thuphon, inampi diuva, nam deilhante dinga thuphon ahin, in sim nge. Chang 8na chun, hiche guh chu hilouvin tun nagalmite uvin akisonpiu, nagam pumpi uva vaipopan nachung uva ipi thaneina anei em? Hiche nam mite chunga hi ipi thaneina kanei chom ding ham, ti kigellhahna aneiyin, hiche nam mite kasuhgim a kasuhboi ding hi keia dinga jumna bep hiding ahi. Hiche nam mite suhmang sangin amelmate ho joh suhmang ding hi keia dingin abeijoi ti lunggel aneije. Ajeh chu namelmateuvin kisonpi pena aneijou, nagam pumpiuva vaipo pen pan kisonpi pena aneiu a Pathen u chu nangho thunoiya dinga keiman kakoipeh nahitauve. Tunia akidoupiu le amano u hi nangho hilouvin, keima eikinotopi ahitah jeh in, hingjing hatchungnung Pathen, lei le van sempa thanei hatchungnung keima eidoukhah jeh uvin, amaho dingin lungjinna le lungdonna joh in alo tauve. Eiho ding jong simlha kit utin, nanam pumpiu chunga lamkai ho chunga thanei kahi vetsahna in, hiche nagal u hi keiman kasatpeh nahiuvin. Ahinlah nangho dinga katohpeh hethem louvin tunin kakouna tahsan louva kadei banga chonna tam naipouve. Ka thupeh nanit tokah uva hiche gal hi ka lahdoh lou ding ahi. Ahinlah na melmateuvin nachung uva tha nei thei dih ponte. Lai thu chu hethem o chana. I galmite hon akineppiu, akisonpiu chu gam pumpia vaihompa ahi. Vaihompa akineppi pa chu koi ham, a Pathen pa Shiva chu ahi kit. Hichu Pakai in ikeng tah noiva chutpha nei koipeh tauve. Hallelujah. Tuhin, lai hi lunglut a na ngai kit utin, chang 58na ahin, tun jong namtin hetna, nam jouse lah a, hatchungnung Pathen kiphonna, nam mite, Pathen kiphonna nam mite hetna a kakoi nahi tauve. Nangho napanpi diu nam mite kalhendohsa aumtan. Nangho nangaikhoh diu le keiman kangailut banga, kakhohsah banga nakhohsah diu nam katundoh jong aumtan. Hicheho chu nagam pumpiu vaipopa sanga lethuma thanei jo keiman nangho dinga katunpeh aum pan tai. Hiche kalhendohpeh nam hat ho chun, keiman kavil banga, keiman kaseipeh banga, keiman kakhohsah banga, nahung khohsah uva, nahung seipeh uva, nagam pumpi vaipopa jong kicha a chat ngam louva nahin koi diu ahi. Keima Alpha le Omega, hatchungnung Pathen, thanei chungnung Pathen kahina alunggil sunga hin gel intin, keima Pathen dihtah kahi hin muchen tante. Hallelujah. Ajeh chu nangho vannoi dingin imacha nahipouvin, hetkham le mukham jong nahipouvin. Ahin keiman, hiche vannoi leiset kasem a pat in, nangho nam mite hi, alenpen a keiman kamusa nahitauve. Hallelujah. Koiham hiche heimil dinga, nanghon neiheimil jongleu chun, keiman kaheimil theipouve. Kasem til a pat nangho hi, nam jouse lah a alenpen a dia, keiman kamusa nahitauve. Hiche gam thanei ho chun, keima thusah dungjuiyin nachung uva na hin tong uvintin, thanei tahtah hung hidiu. Keima thusah banga, nangmaho lunglam tahtah le, nangmaho deilam tahtah a nahin tohpeh diu. Ajeh chu tunia hung kiphong hi, hingjing hatchungnung, Emmanuel, Alpha le Omega, lei le van, hatchungnung pen Pathen, keima kahi bouve. Athupi behseh in, seibe ding aumpon na. Pakai in, gamsung vaipopa, gam pumpi a vaipopa, tuni in, eiho nam tha chimit dingin, suchimit dingin, a Pathen teni kisonpina a, gal bol ding teni Pakai in ajumso tan ahi. Hallelujah. Eiho chih le eiho hat le hou vang ahipon, hilai muna kiphongpa Pathen vang ahi. Hallelujah. Alailunga kiphongpa Pathen vang ahi. Nagam diuvin, nagal diuvin boi tahih uvin. Alailunga kiphutdet songpi chu keima kahi ati hepan. Hallelujah. Alailunga Pakai kiphong laisea lunggim lou hina. Alailunga Pakai kiphong, songpi kiphutdet chu Pakai ahitai. Hiche nam hi kei nam nang nam ahipoi, Pakai nam ahi. Kuki tia jong ahi, Zomi tia jong ahi, Pakai ahi. Christa nam ahiuve, hallelujah. Kuki hi jeh uva, Zomi hi jeh uva inam u kitung ding ahipon. Christa nam, Pathen nam lhan hi jeh uva, nam kitung ding ahipon. Tahsa hina in inam u kitung ponte. Kuki hi jeh uva inam u kitung ding hile, sotpi a kitung ding ta. Chihna a hetna hoa kitung ding ahipon na. Pakai in kanam ati, van leiset sempa Pakai vanga chu inam u hi, Christa nam ihi jeh uva, athisan le angailutna a bouva hi, inam u kitung jo ding ahi. Hallelujah. Ken laiya hin, kicheh tah in seitan Pakai. Leng jousen noitui nachep ding u ahi. Hallelujah. Hitabanga, ikithopi diu, ipanpi diu, ijet ivei, ihing ikom ho. Beihel a um laijin hepa in. Lungdong tah, beidong tah i um lai uvin hepa in. Vana chun ama um tai, ahin leiya jong. Aman eingailut bang uva, eikhohsah bang uva, eiseipeh bang uva, eingailu diu mi angai jin ahi. Jeh in hepa in. 26 June lha a chun. Hepa in kitepna ningkum in. Ana seisa thu chu. Gam pumpi a. Vaihompa sang a le thum a hat jo. Nam len tahtah in keiman kachate ding kasempeh ati. Nam mite, nam len tahtah ho jong chu hepa in. Hiche chu November 14, Children's Day na, chate nikho tin vannoi in adeh India in chepi khat u chu hin, chate nikho chun, Pakai November 14 ningkum in chun, kei dingin kathutep ni toh, tuni nikho aguilhun ni chu, kei a dinga nikhat ahi ti chu. Eihon lha nga lha gup i ngah u chu na. Kahin tunpeh ding ahi ati jouva, ahin tundoh jou chan gei chu lha nga lha gup lut hi chu. Eiho dinga chu alha lha lut ding. Pakai ding kei dingin kaseidoh ni toh aguilhun ni chu kei dinga nikhat thakhat ahi bouve ti chu. Kei dingin tonsot jong u kei a dinga nikhat ahi ti chu hepa ding. Tonsot Pathen chu ama dingin jan hi aumpon, tuni aumpon, jing umlou pi chu. Ama dinga tonsot hi jing ahi. Tu hi jing jing hi chu ama dinga chu na. Jing le thai um theilou hin Pakai dinga. Tonsot Pathen. Hijeh in nam pumpi diu tunia eiho. Eikithopi ding u. UN a lhei loi. Ahilou le Parliament, India Parliament a lhei a, muntin gamtin isuh lai jouvin, hepa in. Ama deidei bol dingin hepa in eitunpeh tauve. Hallelujah. President, US President pa, Pakai in. Pathen vang Pathen mong mong hi tu chungin imu chen cheh cheh uvin. Nebuchadnezzar jong chu Pakai in keiman katun ahi ti chu. Hallelujah. David jong chu keiman katun ahi ti chu Pakai in. Akiloupi sah ho jong sonlha thei kit Pathen ahi. Hiche Pathen chun tunin eiho nam panpi ding, kithopi dingin, ama deidei bol dingin Pakai in June lha in aphongdoh in, November lha in atungdoh tan ahi. Hallelujah. Tulha tarik 20 chun office alo pan tan, US gam a dinga vannoi a dingin chun Golden Age sana khang chu akipan tai tina ahi. Hallelujah. Tahsa jong asana tahtah in ho chu kisa hih jongle President pa in sana khang akipan tai ti chu. Hallelujah. Mantam mong mong ahitan. Ahile Pathen in eitunpi pau hi Donald J. Trump kiti. Donald chun ipi seina ham ti ahile world ruler tina ahi ti chu. Vannoi vaihompa tina ahi ti chu. John iheuvin. J khun John akoudoh chu. Amin lhinga chun na. Donald Trump iti khu J Trump tu J chun John tina ahi chu. Hallelujah. Ahile, a Vice President pa jong chu koi dang ham ti ahile, James David Vance ahi kit. James David, James chu English version min ahin na. Hebrew min a chu James umlou hin, Jacob khu James tina ahin. Thupi mong mong hin. Amin lhon jong chu na. Min jong umjia nei jia hin. James David Pakai in, JD Vance Pakai in Vice President eitunpi. Solchah te ho lah a jong chun, John ahin, abana Jacob amani ucha chu Pakai in, van gin chate ni tin amin von ahi. Seijui ho lah a chu anu in, khatna jet a khatna vei a, dinsah in Pakai tia ana tao hi chu. Pakai vana konin mei kou lha lhon nge ati jeng chu. Hichan geiya chu, Pakai in, van gincha teni a namin vo teni, solchah ho lah jong Pakai deilhen. Transfiguration mol khel lamdanna, vo kikhel lamdanna mol a jong chu, Peter, Jacob, John chu Pakai in amaho thum bou chu akiput in. Hin tunia Pathen in eiho nam, ama deidei bolsah dinga Pakai in VP hin President ahin. John toh Jacob chu Pakai in eitunpi tauve. Hallelujah. Pakai thuphon in kidang tah in ana sei tan, Goliath jong keima sem ahi. Ama tobanga dungsang, dunghoi, lhing hi keiman mihem kana sem poi ti chu. Ahin kaloupina dinga ama kasem ahin, hiche nikho in Pakai in khangdongcha chapang David chu Pakai in galjona ana pe tan ahi. Hallelujah. Ipi jeh ham itile amasanga Goliath ahin, anunga Michael vantil ding ahi ti. Hallelujah. Hia Pathen in thil jouse ahin gontoh u ahi, ivet nai le tunia. Leng ho jong, leng vaipo, leng tahtah ho jong, leng ho jong, noitui in ahin chep diu ahi tina ahi. Hallelujah. Thupi mong mong ahi, Pathen eitunpi ho hi. Hin Pakai in akhatna a chun, van laltouna a toupa, Alpha le Omega, hatchungnung Pathen in a-o eijahsah jiuvin, alhagao eivil jiuvin, thuphon hijat eipeh tah jiuvin, eiphonpeh tah jiuvin kipa thu sei ute. Anina a chun, aman eingailut bang uva, eingailu dingu, eikhohsah dingu Pakai in vannoi pumpia vaihom len tahtah ho eitunpeh tah jiuvin kipa thu sei ute. Ipi ahin bolsah diu eihon hepouve. Ahin Pakai in atun chu atun ahitan. Hallelujah. Kinep mong mong ahi. Abana Pakai in Vice President pa jong Pathen ging mi mong mong ahi ati. Hia Pakai in vaihom len tahtah eitunpeh ho. Chule tuni in atum beh in. Hepan thuphon in kicheh tah in asei tai. Hiche kamchang a jong hin, ama kamchang mong mong simdoh ute, hapbe lah mong um kha nom jin. Hilai sei hi, thupi mong mong hi. Tunia athulhon chun, Tuni kathilsem ho jong hi, kathilsem jouse jong hi, tunia kavilna dinga, kachate nangho dia kasem ahi ati. Thupi mong mong ahi. Van le lei mang ding ahi ati pa khun hoitah giltah a igel a ingaito a ahile hin, ithupi dan u hi na, iloupi nau hi, pansa isim nau hi loupi mong mong ahi. Kachate nangho dingin ni, lha, ahsi valpa ho jong khu nangho dinga kasem ahi ti. Go ho jong, hui ho jong, tui ho jong, thing ho jong nangho dinga kasem ahi. Van jong nangho dinga kasem ahin, lei jong hi nangho dinga kasem ahi ti, hepan thilsem ho. Vantil ho jouse jong nangho dinga kasem ahi. Van mun jong nangho dinga kasem ahi. Tuni hiche aphotchetna chu ihet tauve. Vannoi pumpia vaihom lenpen khat a ihet u, Pakai in eitunpi tau chu la. Hin tunin Pathen in eiho nam panpi dinga, kithopi dinga Pakai in eipeh thil ho. Tunin 2023 December 15 in, inung uva hiche nam mite, inung uva hin Michael Vantil ading jingin gal eisatpi mong mong e ti photchetna in, koima nam in Michael Vantil mit tah in amu khapoi. Hallelujah. Eiho nam in vang Michael Vantil vah loupi tah in Pakai in eimusah tauve. Hallelujah. Michael Vantil mukha nam ihiu ta chu. Hallelujah. Pakai Pakai o jong ijauvin, avantil ho jong imu kha tauve. Vantil ho chu eiho chim in amu thei dinga chu vah a imusah u ahi. Hi sanga chu loupi jo hoi jona, theng jona lai ding ahi. Ahin eiho mu thei het thei dinga chu vah a chu ahin kiphonsah, ahin kilahsah ahi. Avantil ho jong eipe tauve Hepa in. Khatvei jong thuphon nunung pen in jong vantil, vanmi janel ahin kilhonpi ho lah a, hop thum soh hop khat kadalhahpi tauve. Hallelujah! October 13 ningkum kum masa 2023 thuphon a chun Pakai in aseiyin, namit seng uvin, mit iseng uvin, tutah tah hin kavantil lah a athumna pa ahung kumlhai ti chu. Nangho nam kithopi ding le gal nasat hu ding uvin, kavantil lah a athumna pa koima nam kapeh kha lou ahi ti chu. Ahung kum suh tai. Thupi mong mong hin. Imit sin puma feel in bol chu na. Nop chu mong mong chu. Hiche chu chirup vantil ahi anti na hi. Hallelujah. October 2023 peh a chu Pakai in apeh sa u ahitai. Hin hitabang in Pakai in aphat phat in atoh ho jouse angaput eipeh be be uvin. Hin thilpha eibolpeh be be ho jeh uvin tuni hin ngaichat deichat ithum masang uvin Pathen in eipeh sa ho, eibolpeh sa ho hi kipa thu sei utin. Tunia Pakaiyin kiphonna thei mi jah ding, ami jah pa eipeh jeh uvin Pathen koma kipa thu sei utin. Hitabanga Lhagao Theng ama toh hung kiphonna thei ding, alhacha hekhen thei ding lhacha eina peh jeh uvin kipa thu sei utin. Douhol lou chamna dei Pakaiyin, mipa Pakaiyin eitunpeh jeh uvin kipa thu sei utin. Hiche ho jouse Pathen in agonsa ahin. Keiman katunpeh sa ana um tai ati chu. Tunin eihon Pathen thilgon tohgon ana umsa ahi dan hi. US President pa Donald J. Trump hi, a date of birth hi 14 June 1946 ahi. India tin independence amu masang kum diuva chu ana peng hita chu. Hallelujah. Eiho nam kithopi dinga chu Hepa in June lha a ningkum a katunpeh tai, katunpeh sa aum tai ati chu. Pakai in anu naobu a kijil a kona eiho nam kithopi dinga Pakai in ana tunsa ahitai. Hallelujah. Ana gonsa hita chu. Katun ding ahi ati poi Pakai in, katunsa aum tai ati joh hi chu. Aumsa pa, aguilhungsa pa chu Pakai in ana phondoh joh ahin. June lha a eiho nam a phondoh. Pathen in 1946 kum a Pakai in hiche leiya eiho nam a dinga ana tun hita chu. Hallelujah. Hung pengsa ahitai. Hiche tong Pathen thilgon tohgon sa kidang mong mong in. Hijeh in kipa thu, Pathen phatna ho jouse jal in kipa thu nasei utin. Tuchung President pan akamchang ngainom tah khat sei chu, "We will not forget our God." Ka Pathen u, i Pathen u kisumil ponte tina ahi. Hallelujah. Kamchang phongdoh khu, chunia chu kin jong nilum kei a Pathen in katun khat ati jeh a chu, akamchang ho bona hoitah vel vel a kangai hi. Jan khovah hi la na, kalunglut dan dan chu. Ipi mong mong ahin sem pi tiam ti pa chu kijui kit ahi. Thanop um vale. Hijeh in tuhin, ama, koilhon jong Pathen agal kon e tin, na. Pakai in, inam sung u lhagao gal sat ihiu pau hi. Lhagao gal vannoi a jong isat jo theina ding uva, leng le lal ho jong kithopina ngaicha chu. Hia Pakaiyin, tuni ama tun lona pipen chu, eiho nam in hin, vannoi a lhagao gal, eiho nam sung kihilou, vannoi a lhagao gal isat jo uva, muthim isal uva, lhagao mang ihuhdoh uva, vannoi a hi, Kuki nampi hi, van gou kholdoh tampi nam, hallelujah. Nam la nam noinung vaicha pen hijongleu hen, leiya hin, vana vang nam haosa pen, lhagao mang mantam pen ho, nam hi theina ding uva, Hepan eitunpiu chu, hallelujah. Hiche dinga leiya jong thil le lo, avaihom thunei ho jong ngaicha ji hin na, eikithopi ding uva chu. Hia tunia, van gou tamtah ikikholdohna ding uva hi, Hepan eitunpiu hi. Eikithopi ding uva, tahsa tah jong eipeu hi. Hijeh chun Pathen a gal kon hi akipatna chu ipi ta, koil ho sese hung dingdoh uvin tin, la lamkai sese. Pathen a gal kon e na. Gal kipat lai chu Pu Thangjangam toh kana sah khom u mong mong ahin. Hiche la chu na sah khom u tin, chule Pathen henga Pathen thilpha sim jou lou eibolpeh pipi ho jeh chun khat le nin sim u tin kipa thu na sei u te. Thum ding hilou na, kipa thu joh in na sei diu hin tin. Ana ding u te na, tu hin. Pakai jana. Hello, hello. Ka mit in Pakai hung na ding loupi tah chu amu tai. Eiho nam gal eisatpi u, vannoi gal eisatpi diu Pathen. Anu simjom kit u tin, Isaiah bung 40 chang 7. Chang 17, joa 16 ahin, tuhin 17 in sim nge. Sum-eng khel a keiman sana kahin polut ding. Thih khel a dangka kahin polut na. Thing khel a sum-eng kahin polut na. Song ho khel a chu thih kahin polut ding ahi. Keiman natoh vetup a pang ho chu chamna kapeh a. Chule nang dinga toh vaipo a pang ho chu dih kachansah ding ahi. 18 na jong chun, na pal jouse chu huhhingna tia nasei a, na kelkot ho jouse jong chu vahchoina nati ding ahi. Loupi mong mong. In isah ding teng ule, bia, pola, kisa ho sangin, leidanga kisa chu deijep kit uvin. A leiset sanga chu, leidang in ho sanga chu, thing in kitup tah a kisem ho kidei jo kit e. Thing sanga chu lhou jo thih. Abana, sum-eng, dangka, sana. Aban ban, ahoi jo cheh, quality hoi cheh cheh. Vannoi leiset thusim hi va leu hen. Tunin history a jong sin isim uvin, Iron Age na, Iron Age ana um in, abana chun ahung che, ahung che. Bronze Age anti kit uvin. Sorry, Stone Age masapen ahin. Stone Age a kona chu hung che a Bronze Age hung kiti a, abana Iron Age hung che che a. Tun vannoi khang hi ve leu hen. Industrial Age, industry a nasatah a hung khangtou kit na, 17, 18 century a. Ahung che che le tua hi, vannoi khantou dan dan chu tua hi, Stone Age ho chu kihepha talou. Tua hi ipi khang kiti tam ti ahile, computer age hung kiti te. Digital age, computer age kiti tan, khang kikhel dan chu. Stone Age ho chu gului peh na. Ni masa lai, lha masa lai, lui mong mong ta chu. Stone Age a kona chu hung che, hung che a, tua hi computer age, digital age, internet khang iti u ta. Vannoi khantou dan dan ta chu. Hin vannoi a jong hin, akhantouna lama chun, adeh deh in 18, 19, 20th century, vannoi khangtou cheh cheh tan. Ipi lam lam hijongle. Wright Brothers teni in 1903 in vanleng ahin semdoh. Tuni in kikhomtona, masanga sakol thu kila talou. Tua hi min vanleng a, gam khat a khang un a gam khat na transportation travelling anei tan. Vannoi khantou dan, i khantoupi dan pau chu. Chujeng jongle 1969 kum a, i vet vet u hiche lha sunga khu eihon, vo, i pu i pa thusim a ina sei uva. Ngambom in alham thing chu ahi ti chu. Na, lha lai a kehpi chu. I mu pa khu i vet u le thingphung lim toh kilouvin. Thingjabung na, thingjabung chu. O, chepi chu eihon. Thingjabung ahi atiu chu. Aga lenlut u le hilou beh na. Thing mala la a. Thing dandan umlou ahi. Ana lenglut uva, Armstrong lhalai chu achutlut ahitan, hichan geiya chu. Vannoi khantou tah dan chu na. Hung che, hung che a vannoi hi nasatah a kikhelna. Invention ho mong mong, lou lai lam antibiotics ho jat jat hung potdoh be ta. Thil kidang, thu kidang, la kidang, invention. Vannoi khantou dan dan chu kikhelna mong mong hi sang mong mong ahitan. Stone Age a toh tu eiho khang sunga te dinga vannoi khantouna chu. Tun jong US President pa lolhinna kipapina a, ahoulimna a chun Elon Musk in vannoi pumpi hausapen pan akipa dan dan chu Mars mission na, planet Mars a lenlut ding thu a, US flag vijet langa, vei langa akiphutlut masapen US te hi diu pa chu ti chu thanopna tah anei chu na, thanop dan dan chu. Lhalai a lenlut jong chu min thanopna anei a, tua planet dang dang a lenlut ding min agot hi chu mission khat anei chu. Vannoi khantou dan chu kati na. Hichan geiya chu min lungthim ngaitona anei a, alou asena, achihna, ahetna, asum le pai anei le gou chu thil thah thah mudohna dinga chu hichan geiya na atoh chu. Tohgon mission plan anei chu. Mars planet a koima vang lenglut naipon. Lhasunga vang mihem alenglut tai, achonlut tai. Ahin achonlut ho chu nachonlut poi kiti theilou chu na. Najou nase kiti theilou chu. Min achonlut ta chu. Vannoi khantou tah dan chu. Mi vanlaijol a leng ta a, vanlaijol a akileng thei dem kiti theilou chu na. Mi leng ta chu. Lenna mi leng ta chu, alen sai nunga chu. Hichan geiya vannoi from Stone Age to tu khanga Industrial Age hung che chea, tua computer digital age khang hung kikhel ta, vannoi hung khantou tou va. Lhalai a jong mi lenglut ta, Mars planet jong mi lenlut ding gong ta, hitabanga vannoi chihna hetna akitet laiya hin, vannoi tahsa lama hi, chihna lama, science lama, medicine lama, electronics lama, digital lama vannoi hibanga khantou lai hin, tuni in lhagao lama khantouna hi ichan hitam ti hi, lhagao toh tahsa khantouna pa hi natepto kha. Tuni in khatvei mama ithupiu toh kijoma kahin seigot hin chomcha khat. Hiche point hin kimat uven. Hin vannoi a chun hitabang chun khantouna hi mihemte hon ichan geiya invention thil thah thah invent ahin bol uva, khantouna lhalai a jong alenlut nunga hin tuni kho hin lhagao lampanga Pathen in na ana toh hi khang khanga na ana toh ho hi. Eiho nam jong hepa in phattheina ahin pohpiu hi. Tu nang dam sunga ding kiu ahipon, khang som phattheina tina ahi. Hallelujah. Ajeh chu Pakai na atoh tengle guhthim in atong ngeipon ahi. Lhangphonga vannoi het a atoh ahi. Hijeh chun Pakai in Adam a kona Noah chan chu khang som ahi tin Bible in. Abana Seth a kona chu Abraham chan chu khang som hi kit chu. Abraham chapa a kona, Isaac a kona chu Boaz chan chu khang som hi kit chu. Abraham a pat a David chan chu khang som le khang li kit ahi. Pakai hin lhagao lampanga na ahin toh tengle hin, akhanga sima chu khang som sunga hi Pathen in kidang tah na atoh ji. Hin vannoi leiset chu khatvei chu ana kichai tai. Adam khang chu Noah khanga chu ana kichai tai. Khang som sunga phattheina jong khang som in ajui ji. Hiai nam sung uva Pakai in tu chunga eivil u jong hi khang som atina ahi. Hallelujah. Hichun vannoi khang thusim a in veve leu hen. Hitia chu vannoi a khantouna hi mi vanlaijol a lenglut ta, lhasunga lenglut ta, keng ta, min lha ga chonlut ta. Hichan geiya khantouna um nunga chun lhagao lama i Pau Pathen in thil kidang na kidang ana toh ho hi. A mihem natoh ho man kidang isah uva i khantoupi uva ahile, Pathen natoh ho jong chu i khantoupi diuva lom tah ahi. Chang 7 channa, Methuselah apa Enoch chu Pakai in, Pathen toh ana kilhon jing jing, ana kivop jing jing ahi jeh chun, ama chu akiholmo tai. Hallelujah. Enoch jong chu Pakai in, ahingin, la tou inte, la tou in um e, ti khat chu. Hilai a, kum 365, 365 ana dam hi chu na, Enoch hi, leiya hi. Leiya kum 365 ana leng ahin, Pakai in, hijouvin chun akiholmo tai ti chu. Pakai toh kivop jing jing mi. Pakai in akhang akhang a na ana toh ho chu na. Vannoi het ding mong mong jong Pakai in na ana tong kit tan, Noah khang a chun Pakai in twi sanglen in ana sumang tauve michonse ho. Pathen in Noah koma kong kituh in atin kong kituhsan kidang tah in Noah le insung mite bou hiche twi sanglen a kon in ana sohcha uve. Hallelujah. Thusim jou ham, atah ham, atah ahi. Alhem eipoi. Ahi sanga thupi jo khat vin isei tauvin, Pakaiyin tu chunga thuhil kicheh tah ahilou. Ipu lui u, ithemgao pau, Elijah pu, Elijah themgao pa. Pakaiyin ahing lai changa, ahing lai changa Pakaiyin atahsa jong alhagao ana la tou tan, ama koma ana la tou tan ahi. Hallelujah. Lhagao lam khantouna pau chu hiche chu hichu. Lhagao a khantouna kidang tah ho chu hichu. Thalai a lenglut ho bon kidang nasa, Mars a chutlut ding ma thanopna nanei ahile, Pa kom lhun ding chi ding thanop min tam. Hallelujah. Hin themgao ho khangin Pakaiyin themgao Elijah ahingin ala tou uvin. Kidang tah in. Hin solchah te khanga chun Pakaiyin solchah ngailut jon. Mihem mit in amu kha lou. Mihem na hin ajah kha lou. Amusah in ajahsah in ahi. Hallelujah. Hichan geiya lhagao thil van thuguh jouse le khonunga hung lhung ding thil ho mu theina chu Pakaiyin koima nam lah apepoi. Anam deilhen te lah bou aum ji ahi. Hallelujah. Hin vannoi khantou banga chu tunia lhagao a jong sopite ho, tahsa khantouna akhantou dungjuiya, amilip in tua digital age ahi toh kilhona chu internet khang hi toh phone choi lou um talou pi u la. Phone jong nakhantoupi chu la, khantouna nei chu. Tu khang nanung pena aum khalou invention aum, mihem leiset sem tila kona um khalou, um jong um kit talou ding, Pakai mihem kam akiphongin mihem sung khat alut in akiphong e ti kija khalou. Hallelujah. Pathen a dinga thil thah beh khat Pakaiyin ahin umsah chu. Mihem in abol theilou hel, hallelujah. Lhagao lama khantouna chu, pa khanga pa in Elijah lah atouva, chapa khanga Elijah, Mosi ahing chang lona, vanbouva Pakai Jesu toh mola kimuto tau chu la, athi hisah u le. Mosi jong ana dam bou chu. Elijah jong hing chu la. Mola kimutopi chu me. Hitabang lhagao lama khantouna, i mihing chan khompi ho chun, vanbou chang uva, avanbou loupina pau chu. Peter hon ana mu chu kidang asah u chu. Hia Pakaiyin hiche thu hi seidoh hih uvin, kathoh kit kahsea, hiche thu hi na imsah diu, koima koma naseidoh lou diu ti chu. Hallelujah. Vanbou loupi dan pa chu. Mosi jong vanbou chang ta, Elijah jong vanbou chang ta, Pakai Jesu jong vanbou a kikhel a, avou soh pau chu, lamdanna pau chu, tunin, mihemte, leivui meimei hipouvin, vanbou ichan diu loupina chu. Hallelujah. Ana um khalou thil ahipon, ana umsa thil ahitai. Hin Pakaiyin, amijah pa, alhacha teni, Mosi hin Elijah hin, lhagao bouvin hing lai changin, athi lhon poi ti chu, aseijui ho, asolchah ho musahna ahi, hallelujah. Solchah ho abon in amu pouve, mi thum bouvin amu chu. Ajouvin isei ta. Chapa khanga melchihna kidang Pakai, lhagao a khantouna ho. Aleilam lunggel ngaito ho hilouva, vanlam thila khantouna ho Pakaiyin thil kidang na atoh ho chu. Ama na atoh ho chu. Hiche chu mihem chunga ana toh dan pa isei u hin na. Ama chu ile abol thei nau jeh hon sei jou pou kidang e. Ahinla, Pakaiyin pa khanga chu Elijah tahsa puma lah tou a. Chapa khanga Elijah le Mosi lhagao bouva hung kilah kit ana. Hiche mit tah jong Peter toh John toh Jacob in ana mu uvin ahi. Hitabang chun Pakai in tu Lhagao Theng khang in ahung che tan ahile, tuni in mitmu kha lou Michael vantil namu kha tai. Hallelujah. Koima nam hitia chu vantil mu kha sah lou chu. Na ja kha lou Pathen amatah mihem mangcha in, a-o in, akam in akiphong e ti ija kha tauve. Hallelujah. Hin Pakai in tu khang thil kidang na kidang lhagao va mi lhalai a lenlut tah a, Mars a lut ding mat agot ahile, Pathen in ipi ham Pathen abol nom ho, khang 10 sunga ahin bol ding ahi. Hallelujah. Eiho khang sunga abol ho in kidang khop bei tan na. Khang 10 sunga, eiho nam hi, tu ei khang a kona, nacha khang, natu khang, son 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 a. Khang 10 sunga Pakai in, inam sung uva hin, thil kidang na kidang, lhagao va loupina ho thil kidang ho hi, Pakai in ipi pi ahin toh be tadem. Hallelujah. Hung loupi cheh cheh ding nalai hi. Ein eivil til lai jiuvin, ikipa jiu le Pakai in, apatna le atopna ahipoi tunia, naphatthei chan ho le, ka-o naja ho hi, naphattheina ho hi, nasim ho hi, achaina ahipoi, apatna ahi, ati jiji chu. Kalung nadong ji chu kei chun na. Hichan gei tohpi nung vang Pakai in, apatna ahi ati jiji chu. Kathiltoh ho jong, phattheina nasim ho jong, chu hi, abona hi, chu hi, apatna ahi nalai ati ji. Hin khang 10 kipatna dinga tuni eiho khang khatna lut ahi. Hin Pakai in, gamtep gam jong chu nalut u, atahsan ho dinga, gamtep gam chu nalut pan u hitai jong ana tina ahi. Hallelujah. Atahsan ho dinga akilut ma ahitai. Ajeh chu Hepan, van mun jouse, lei mun jouse Hepa in. Leiset hi kachate ding, atuma kapeh umpoi ti chu na. Mun jouse kachate dinga kapehsa ahi ti. Ahin chamlhat tah independent. Ikivaihomna diu chu hon jong kidei ahi. Pathen jong henai. Hichun ikhang sung uva Pakai in tunia thil kidang na kidang tamtah eibolpeh ho hi. Tunia hilai muna dohkhang a hung tou jouse hi. Lhalai a gachun lut pa banga tunia lhagao va nahing lai changa van mun chang ding. Nabil tah naja ahitai. Hallelujah. Ihing lai chang uva van mite nei hetpiu hita chu. Tahsa lama chun tunin vannoi a khangtou ve. From Stone Age, Iron Age, Industrial Age, Digital Age, Computer Age lhung u ahitan. Chubanga tunia, Pa khanga, Chapa khanga, tu Lhagao Theng khanga, Lhagao khanga, Lhagao khantouna in apha, napha, ipha u hitai. Hallelujah. Lhagao khantouna toh kimat phalou ho chun, Stone Age khang ho banga chu, ipi ti hiche thil hithei hiding ham tia lungdong uva hung theilou chu. Avannoi khantouna bang nakisan lut thei a, nakipom lut thei a, na insunga nakilhun lut thei a, internet jong ina kilhun lou um behseh talou chu na. Ibon a kilhun wifi, ikilhun lut uva, phone jong kichim lou, wifi jong kilah lut kit nalai na. Vannoi khantouna na insunga lut hita chu. Tunia hilai muna Hepa in, Pa khanga, Chapa khanga, khang nunung pen. Van athumna, tuni akhanga Pathen in na antohna hi, athumna akhang thum lhinna a, Pakai in, tu Lhagao khanga na antohna khanga hi. Hiche khantouna hi, na ina, ka ina, Pakai jin. Aphotchetna in, wifi in cheh a kilah lut bang uvin Hepa in. Vantil khat cheh in na insung uva nalhonpi diu ahi ti. Hallelujah. I wifi ho hi chu. I chirup vantil ho chu na. I chung cheh uva kitah tah chu. Tunia hilai muna jong. Ka tou tou a pat na chu. Na chung cheh uva hi. Vantil chirup khat cheh in na nga diu pa chu kan feel hi chu. Lai va cha leng ta ma kho na. Hitai ajap lele dau ka mu chu. Ka lungmit a chu na. Ka gel chu. Tahsan um nan chu na. Pathen kamsung suthona hilou da. Jou seithei lou Pathen akamsung sot a. I manga bu kineh neh vanga kiva lou na. I manga ji hoi hoi kineh vanga ji hilou. I manga kichonset vanga tah chu ni kichonse kha lou chu na. Chu tabang. Leiset thil ahilou, amang thei, mang tabang ho, vision ho tabanga, i kinep pau chu, hichu kinepna bei tabang ahi. Tunia, Pathen kamchang tah a, o chang tah a ijah u hi. Atah chah mong mong ahi. Hallelujah. Pakai in katun ding ahi ati chu atun ding ahi. Hallelujah. Donald Trump president pa in katun ding ahi ati le atun ta khu la. Na mo jong katun ding ahi ati le. Ai, atun ding ahi chu. Na houlhacha ho jong, na namsung a lamkai ho jong. Keiman katun ho bou kitung ding ahi ati chu. Hallelujah. Aman atun lou chu kitung talou ding chu na. Atahsan ho, hilai muna, lhagao meitih konga pang ho jouse, ka oja ho, atahsan ho. Khangsom phattheinan, ajui ding ahi ati le, ajui ding ahi jeng chu. Akitepna thon lou Pathen ahi. Ichung uva kitepna ho, iti louva loupi hitam na. Hi achesa a, in namu achesa a, mangthua ikinepna ho, ahilou mihem kamsung soh khat a ina kinepna ho, ahilou eima kilunggel kingaitona ho jouse chu, hepan adeilou jeh a chu. Athon, kamasanga hung ho chu gucha michom ngen ahiuve ti tabanga. Masanga nampin ina kinepna ho jouseu chu, kinepna thon hi chu. Imanga, inom tahtah eima in dan a ichen tabang hi bou chu. Atah hilou na, kana lou beh ahi. Tunia atahtah pa Pakai in, a-o tah kamchang tah eihoupiu hita. Ama seibu a kamchang a hung pot ho bou atah ahin. Achesa hin khonung ding thu hin, tu thudol hijongle, hepa kamtah tunia ken jong, houbung thua kalungdong tapoi. Nam thua kalungdong tapoi, insung thua kalungdong tapoi. Keima le kalhagao hinkho dinga kalungdong talou. Hilai mun tah a Pakai o in eipui ta chu. Ihou hou pa Pathen eipui ta chu. Ikhonung thudol, khomu ding thudol eiseipeh chu. Hiche o sanga chu, o dang mong mong kahinkhon ja hih hel inge. Lai jong kalah lou ding ahi. Hilai Pakai o tailou, o dang mong mong kalah lou ding ahi kei vang. Thu dang mong mong jong, thu chungnung jong koi pong kate. Hilai pa, hatchungnung Pathen kiphong pa, a-o, athuphon bou hi. Inam pumpiu, ikihuhhingna dingu, idamna diu, isochatna dingu, van mun chan geiya chan ineina ding o ahi. Thu ahi. Hiche thu tailou, thu dang mong mong sung hih hel kate. Hilai muna Pakai, houbung thu jong eisei chetpeh tau, nam thu jong eisei chetpeh tau na. Khonung ding thudol jong kicheh tah eiseipeh tau. Amatah Pathen lhagao amatah in, leng ho leng, Pakai ho Pakai. Tuni in, US ten US President anei uve. India ten India Prime Minister pa anei uve. President anei uve. Meitei ten CM pa anei uve. Eihon leng ho leng Pakai Jesu inei uve. Hallelujah. Leng chungnung, thempu chungnung, Pakai Jesu o ijah u hi. Hallelujah. I Pathen pa o kija ta. Van laltouna toupa i lengpau hi. Leng dang kangai poi. President pa jong eikithopi diuva eitunpi ding, eitunpi thu hi in. Leng dinga eitunpi u hilou. We have one king. Leng khat seh Jesu inei uve. Pakai khat seh Jesu inei uve. Laltouna toupa ama bou hi Alpha Omega na. Ama tailou leng dang, Pakai dang, huhhing dang mong mong aumpoi. Ama bou hi tunin. Amatah in tunia eiho nam mite dinga thingkhel a, hepan thi eihin pohpeh tau hila, hallelujah. Sum eihin khel a, hepa amatah in tunia dangka eihin pohpeh tau hila, hallelujah. Dangka sanga thupi jo hepa in sana eihin pohpeh tau hila. Achungnung jo, achungnung jo. Hin leilam a hin achungnung ding kitet sang uvin chun vanlam, vanlam thil hon achungnung ding jo ahidel jo te, hallelujah. Ahoi jo cheh, apha jo cheh, hepan eipohpeh tau chu. Hin Nebuchadnezzar in amang anei a chun, milim lentah chu, alu chu sana ahi ti chu na. Ahom lhang chu dangka ahin, akheldum chu sumeng ahi ti chu na. Akeng lang chu, akengto chu, lei toh thih kihal ahi ti chu. Hiche mihem lenggam ho jouse, Nebuchadnezzar lenggam jong chu, vannoi lenggam jouse, mihem khut a kisui hilou. Songpi lentah khat in kengphang chu asep in ahile, abon in akikhal jah tai ti chu. Hallelujah. US government jong, India government jong, Japan government jong, Korea government chunga, China government chunga vaihom Pathen ahi. Hallelujah. US government jong sonna thei Pathen chu. Eiho nam nuinung pente vannoi hetna tungdoh thei Pathen ahi. Hallelujah. Hiche songpi chu Christa ahi. Hiche songpi chu Pakai amatah in, hilai muna kiphutdet songpi chu keima kahi ti. Hallelujah. Nebuchadnezzar leng loupi tah lenggam sumang thei Pathen ahi. Asuhchim jeng ahi na. Nanom nom in sauvin, bia sanom in sauvin, pola sanom in sauvin. Thinga sanom in sauvin, thia sanom in jong. Sumenga sanom a, dangka sana in sanom in sauvin. Ahivanga, meiya kipatep ding ahi ti chu. Hallelujah. Akhutia le meiya kipatep mai le chun. Sana vang chu mei ahat chan chan a theng cheh cheh ahi. Hallelujah. Bia ho jong, pola ho jong, bona kahset ding ahi chu. Hin tunin mihem jouse, achingpa, molpa, koima kichihsahna ding aumpoi. Mihem jouse hi, Pakai masanga, meiya, Pakai laltouna, Pakai thua, atoh dungjuiya, thu kitan soh kei ding. Mihem mai in apha dan dan um jong le chun, mei masanga nakipatep ding bou chu. Pathen lhagao na, lhagao mei. I nampiu jong Pakai in, hiche mei a hi, khang 10 sung eipui diu ta chu. Hallelujah! Hin Pakaiyin, Thuphon bula chun aseiyin, tahsan vanga, nanam hoi phatthei kaboh pan ding tai. Phatthei hiche jongle, leilam phatthei hung um intin, tahsan vanga lhagao phattheina hi, tunia, iholpi pen diu hi, hallelujah. Eiho a dia tahsan ho chun, lhagao thil ho ha ho lou te, sopite ho. Lhagao lam thil ho ha kit u tin. Leilam thil ho chu umsan koi phot u tin na. Van lam thil ho chu Pakaiyin asei chu la. Van jong lei jong hi keima in kathilsem jouse hi. Mitphat kah louva keiman, mang hen katia le mang jeng ding ahi ti chu. Hiche mang thei thil ho a hin, leiya hin gou khol hih uvin. Tunia imu tau hi la, phai sunga, song song nan kisa, nang la IAS, IPS nahi. Nakihuhdoh jou am? Huhdoh jou deh lou na. Ama bou kihuhdoh na, ajeh a kal kihal mang ta chu, kana lou chu. Mang thei thil hi chu na. Mang thei thil ho a chu lung ikat lou diu Pakai. Van lam thil a chu lung ikat diu Pakai lunglam hin chu. Hichun hepan tu chungin van thu jouse eihil tauvin tunia. Michael vantil a inung uva ding ta, Cherub vantil a eilhonpi tau. Ipoimo le Pakaiyin thu hetsoh ta, Gabriel vantil jong dingsah na, Pakaiyin ipi, eiho nam dia ipi seipeh ham, ngah jing sam ta chu. Janle vantil jong, atahsan ho jong koi sudam thei um am, tohkha thei um tia, ajanle vantil ho eipeh u chu hepa in. Akhutia le nanga dinga, akivat mong mong umpoi, hallelujah. Eipeh sang alou ta chu hepa hin. Akivat mong mong lou chu. Inchen ning hingset a eisem u chu hepa in. Avantil ho jouse kigong ta, tua akivat bou chu nang le kei bou chu. Pakaiyin, anam a eikou nau hi Pakaiyin, Thuphon asei tan October in chun kum masa in. Nangho hi, Christa nam hi dinga, kanam mite, Christa sepai hi dinga kakou nam nahiuve ti chu. Hallelujah. Hia tunia eiho hi lhagao galsat ding ihi jeh uva chu, vannoi muthim jouse salvah dinga Pakaiyin eikou u chu. Eiho nam ding bouva taovin kigel hih tau sopite ho. Solchah ho, themgao ho, khonung jui ding ihiu chu eiho. Ajeh chu eiho hi, leimi hipouvin vanmi ihiuve, hallelujah. Vanmi ten tahsa gal asat pon, van gal isat diu chu. Lhagao gal isat diu hi. Vannoi muthim vaipo thunei ho, chonsetna um nalai ho, i mihem chankhompiu vannoi a sang simsen lou um ho hi. Tunia eiho khut a hepan eihin peh diu. Thanom dan dan hi na. Hia chu hepa in, ka van gou lo ding chate nahiuve tiu chu. Hallelujah! Van gou lo ding chate chun vana gou tamtah kikhol diu chu van joh a. Van joh a gou khol u te van joh a. Leiya ijat khol jongle chun mang ding ahi bouve, vana gou tamtah khol u tin. Hin, tua i taona pipen diu chu. I nam pumpi Pakai nam deilhen te ho hin. I inpiu van mun. Na, van gou kholdoh tampen na. Van gou tamtah i kholdoh thei cheh na ding uvin. I nampi diuvin tao u tin. Ajeh chu Pakai in anam a eilhen u jeh a chu, kei changsen khol leng, kakhol lhom di chu na. Ikhol khom u le, ikhol khom dan chan uva tam di chu. Ikithu khom chan uva na, ihat diu chu. Hia tunia Pakaiyin, avantil ho la eipe tau, vannoi pumpia vaihom lentah tah ho jong Pakaiyin eipe tau na. Eipeh be be kit u lai chu. Acha hinau tunia hi, thupi pen a. Vana gou tamtah kholdoh nam ihi theina ding uvin. Van lam thil joh gel u tin na. Van gam joh chu gel u tin. Vana gou tamtah ilhun teng ule tunia. Van mun chu ilhun teng ule. Van gam joh chu gou tamtah ina kikholdoh uva. Loupi tah Pakai in eigonpeh u chu. Ichan ding ho chu ichan theina ding joh uvin. Pakai khut achom poi. Hallelujah. Pakai khut chom lou hi. Pakai in eiho nam hi vannoi pumpi kikhelna dinga ahin lhen nam ahitai. Alhagao va eivil masang u khang khat ahitan. Alhagao va eivil jou khang thah ahitai. Vannoi kikhel ding ahi. Inam hung kikhel ding ahi na. Kidang tah hung kikhel ding ahi. Ajeh chu hiche eivilna pau hi Pakaiyin eiho imalou va eikigel u vang uva chu. Hepa in vannoi a dinga vaibol lentah tah eitunpeh tau chu la. Akhuti le eiho lungneo thei hipouvin na. Hichun, hiche sunga hi, vana gou tamtah kilose tah ikhol u ngai chu. Hichun lhagao gal jong hatah in nasat jom u tin, la lamkai hon. Kagel jing e van gam nom chu. Ti la chu, la thah chu hol uvin tin, kagel jing e van gam nom chu. Dingin ana sao tin. Lei sanga van mun joh a gou tamtah kholdoh nam. Insung mimal Pakai lhacha, Pakai cha ihi theina ding uvin. Van thil ho, vannoi khantou banga, khantouna ikhantoupeh banga, lhagao thil ho ikhantoupeh uva, van thuguh ihetsah ho, Pakai in ihetsah ho, ihet them uva, ihet chet uva, vana gou tamtah ikholdoh johna ding uvin. Kholdoh thei dingin Pakai koma ana thumna tau tin, hichu tunia dinga program ho, Pathen thu kitilkhounau le itaonau jong jona hung hite.